ni onale okwanira ingana ya cost of living ni president nija acha okwale ahikero kende gitamukiro kikwairira tegokonya abana inchi ya mono we county ya Kisii onye UDA tegokonya kende ayemuno mo governor ole ODM inki hochiko nki wakonya abana inchi anamona se county ya Kisii mbia mono na kwambo tribo litangane koruo bolemi korukwerende bono onye gotete koranke kerengere likyo ODM nebintu na eresre kruigoro ngakitoko lebintu byetu ntunto liko ngainere ndori gukwana propaganda andons check andons yendo tugukwana negento kubwata ngoro kigento kwabwate kya UDA watatiganga kito kubwata badenga bottom up ama darulense achete igoro mwiso nde president denga ngoira na alense after no ene deputy president amdenga gaigaro bono tuachire bobe muno egento nkelina ki serikali ya UDA etuganyete torolenga ki gosene fulfill chi promises ya na ende ntundo konya go fulfill chi promise ya into ero ekore ekernere ne president nere ya etu omoyio but imbora goika county governments moko bwatara na national government baba etubwate serikali 48 47 cha county ne serikali ene asitayo serikali endere ene kubweyende elia esenge engineer ko ecorusi resources chonsi neli chikeli kubaga chibese chwetanana etokubwatirana ekera abana inchi abatogosabu olie mwana inchi president egosabu nere ngosabu igawu no bono togochiramu igonga is 48 governments one nation serikali jijira 48 lakini ense yaito neyemo iko gasiane talio wanza kurwania serikali nene ebiashara byane mbiyo gawo tindi ko oversight national government oversight national government senate noere na national assembly igasiane no colleagues imbe oversighted by the senate and the county assembly. Biyo sana mheshimiwa governor